20. augustil tähistämme 25 aasta möödumist Eesti iseseisvuse taastamisest. Sel puhul toimub siin Toompeal Lossiplatsil kell 3 tasuta kontsert Ei ole üksi ükski maa, kus astuvad üles Ivo Linna, Maarja, Tanel Padar, Jüri Pootsman, Ilves Sisters ja Singer Vinger. Läti eurolaulja Just ja Soome rockstar Michael Monroe. Lisaks sellele saab kella 10 kuni kella 2 minna ka Pika Hermanni torni. Sealt avaneb imeilus vaade, nii et tule ja pidutse koos meiega 20. augustil kell 3.